Ong·gija daka ong·ja, nangni name manchan mistake. Oe, oe. Nangko nade bang·eba dokatna man·a. Oe, angni wrong ong·a. Iara manderangni aganako agana chinga time nijaba. Inoni dogate niatode sawa nikjaba. Nangko anga banobe, banobe dake dongdilba, banobe, banobe dake dongjaba ineba aganjengeba. Indiba na·a on·titi diltukana nangaba, inoni niaton nikchengkaiba. Je video-ni clips-ko na·simang phone screen-o nikangna gita man·aha. Ia indakgipa manderangan jatko a·songko ong·siatgipa manderang ong·a. Ia indake dakgiparang an·chingni A·chik a·songo salsa batbat batdorobaaniko an·ching nikna gita man·enga. Iani gimin A·chik a·songo rakgipa ja·kuko de·china ine anga dal·gipa chugipa manderangko mol·molatenga. Jedakode ia indake ong·gija dakgipa kamrangoni an·ching A·chik a·songo omen naljokna gita man·gen ine na·simangko mol·molatenga. Jerangan A·chik a·songo dal·gipa chugipa ong·e kam ka·engachim, na·simang indake dakgipa kamrangna rakgipa ja·kuko de·na nangchongmota ine anga na·simang baksa iano bang·gija ku·mongrimaniko on·atenga. Na·simangara iani gimin maidake nika, na·simang comment-o comment ka·e uiatpachina. Da·alni video iasaan. Gital ong·e na·simang ia video-ko nigenchim ong·ode, namnikgenchim ong·ode, na·simang subscribe ka·e donangna gita gualpanabe ine na·simang sakantikon mol·molatenga. Jedakode angni gital gital upload ka·atako man·sona gitaba notification-koba step jol·e donangbo. Sakantikon chakchike nisoanina mitela.